استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه بنية القبول من كل سوء مامون والى حضرة سيدنا نبينا الرسول صلى الله عليه وسلم واهل بيته الكرام والصحابه الكرام والتابعين والعلماء والاولياء الصالحين خصوصا روح مولانا شيخ محمد ارشد بن الله سلام طيب الشهج بن كشف الانور بن حجي اسماعيل ومشايخنا ومعلمينا والدينا وامهاتنا وقرابتنا وذوي الحقوق علينا اجمعين والى ارض جميع اخواننا المسلمين والمسلمات ان الله يغفر درجته في الجنه ويعيد علينا وعلى ذرياتنا اجمعين من بركاتهم انوارهم واسرارهم وعلومهم ونفعاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم الدين والدنيا والاخره على هذه النية وعلى كل من نوى بإسراف الصالح إلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كسر ويكسر وبدل الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين وقال رضي الله عنه awal kitab 20 Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Tuhan seluruh sekalian alam dengan puji-pujian yang melengkapi akan segala nikmatnya lagi menarik akan kelebihan pemberiannya. Di sini satu pelajaran kepada kita umat Islam supaya kita selalu mengingat akan kebaikan Allah kepada kita, untuk kita memuji kepadanya dan bersyukur kepadanya. Apabila kita mengingatkan kebaikan Allah dan kita memuji dan bersyukur kepada Allah, pasti segala nikmat-nikmat Allah yang kecil dan yang besar semuanya akan diserahkan Allah kepada kita. Tidak ada satupun nikmat daripada Allah yang disimpannya. Semuanya lengkap diserahkannya kepada hamba yang sudah Islam dan beriman serta pintar untuk berterima kasih kepada Allah. Atau secara ringkas, apabila orang selalu rancak membaca Alhamdulillah, orang itu akan dilengkapi segala nikmat, dan nikmat yang belum ada akan diadakan Tuhan kepadanya. Yang sudah ada ditetapkan, yang belum ada diserahkan. Luar biasa. Hanya satu kewajiban yang dilaksanakan, yaitu bersyukur kepada Allah. Sebaliknya, apabila manusia lupa akan kebaikan Allah terhadap dirinya dan tidak akan mensyukuri akan nikmat Allah, maka nikmat yang ada itu diambil semuanya oleh Allah. Dan yang belum ada dijauhkan sejauh-jauhnya oleh Allah. Negara yang isinya mendapat nikmat kemerdekaan. Setiap kemerdekaan namanya merdeka, segala-galanya nyaman. Tidak ada orang yang merdeka tidak nyaman, tidak ada. Bagi negara yang mensyukuri akan nikmat kemerdekaan, maka yang asalnya Indonesia, maka ditambah lagi kekuasaannya mencapai kepada negara lain. Artinya bisisawan daripada negara lain. Misalnya negara apa sekarang. Jadi asalnya sendirian Indonesia, sekarang sudah bisikawan karena ditambah Tuhan nikmatnya. Dan apapun kenyamanan yang sudah di dalam negara ini kada dicabut Tuhan. Bahkan negara yang lain kenyamanannya diunjuk Tuhan ke Indonesia. Itulah apabila Indonesia bersyukur kepada Allah atas nikmat kemerdekaan. Sebaliknya, apabila Indonesia tidak ingat akan nikmat Allah, tidak bersyukur akan nikmat Allah, negaranya sendiri sudah kacung, dan negara lain akan menyasar kayak kita. Maksudnya akan menyengsarakan kita. Kita sudah sengsara, orang lain menambah sengsara lagi. Hanya satu kesalahan, tidak bisa bersyukur kepada Allah.
Kalau sudah negara kita seperti itu, maka yang penting adalah diri kita dan rumah tangga kita. Jangan sampai rumah tangga kita yang kurangnya 5 orang atau 4 orang itu terjadi sebagaimana negara. Jadi kita ambil yang kecil udah, walau negara udah keadaannya begini, rumah tangga kita jangan seperti itu. Rumah tangga kita jadikan rumah tangga yang pandai bersyukur kepada Allah, supaya kita tetap nikmat dalam rumah tangga itu. Bahkan yang di sebelah nikmatnya meluncur ke rumah kita. Jadi kita senang dan bertambah senang, karena semuanya milik Allah. Allah mau menetapkan, Allah mau mengambil yang lain diserahkan kepada kita. Mau apa? La mani'a lima a'taita wa la mu'jamata wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minka jadd. Ya, semoga Allah Subhanahu wa taala membimbing akan kita dengan berkat Nabi kita yang paling dicintainya Rasulullah SAW ke jalan syukur akan Allah Subhanahu wa taala. Kita membawa dulu rumah tangga kita supaya menjadi orang yang syukur. Kemudian kalau bisa kita membawa jiran kita supaya syukur. Kalau bisa lagi kita membawa kampung kita supaya jadi kampung yang bersyukur. Seterusnya sampai kepada daerah, sampai kepada provinsi, sampai kepada negara. Kalau bisa. Tapi mula-mulanya harus tahu. Dari mana? Dari mana? Dari diri sendiri dulu. Udah diri kita pandai bersyukur, barulah kewajiban kita, istri kita, baru anak kita. Selesai. Diri kita, istri kita, anak kita, selesai. Kalau sudah ini menjadi orang yang pandai terima kasih, nikmat di rumah kita itu yang ada tetap, malah ditambah lagi nang balung ada di unjuk Tuhan lawan kita, terlihat dengan jelas. Kalau orang syukur kepada Allah bisa ayam 4, nang 4 ini tetap sekali nang di 3 rumah membariakan ayamnya lawan kita 2 dengan alasan krisis ekonomi kada kawa mau panik. Jadi ngarannya kita menjadi pengasuh ayam, bukan pengasuh manusia. Kan biasa kalau manusia itu bisi anak pada awal maharagu diserahkan kepada ibu asuh. Ada ini ayam asuh. Pada awal lagi ulun maharagu ayam jam. Kalau kamu umpani ulun serahkan lantian aja. Napa lagi? Ujian yang lain pulang, ulun kada kawa lagi jar, mau urus umpan. Ulun sibuk, jadi umpan-umpan yang ada di rumah ulun bariakan lantian. Nah, ada batu para umpannya, ayam dibari orang, umpannya dibari orang, napa lagi? Dan seterusnya mendak bakandar kita jadi orang ahli muntong kan. Kita ini mahajatakan ahli pakai, maksudnya ahli mengamalkan. Jangan hanya ahli omong. Makan kada perlu kita pandai, yang penting suap. Suap di armak masuk, suap di sini ditaguk. Bukan suap nang artinya nang jagar menyebabkan negara terlena aja. Terlena itu nyanyian lah. Umpat pada dendang pak. Ayo pak. Napa pilihan lagunya terlena? Kita ulai. Ujar ayo pak. Terlena, oh aku terlena. Negara yang sudah hampir tertanda segala-galanya ini diakibatkan tidak bersyukur atas segala nikmat Allah, di antaranya kemerdekaan. Yang dahulu negara-negara lain takut kepada kita, sekarang negara lain itu menguasai kita dengan teknologinya, dengan ilmunya, dengan kepintarannya, dengan hartanya. Kita menjadi negara yang susah umpamanya, maka nang sugih mau utangi. Nang sudah kada kalau bayar utang, masih saja mau diutangi. Itu ngarannya kalimpatan pintar.
Hidup yang penting, hai umat Rasulullah. Makan cukup sederhana, utang sama sekali tidak ada. Itu luar biasa. Kalau udah makan cukup sederhana, utang tidak ada, itu nikmat paling besar. Di zaman Rasulullah SAW masih ada sahabat meninggal dunia, dikabarkan kepada Rasulullah di dalam masjid ada sudah mayat. Rasulullah SAW bersabda, tanya dulu mayat itu ada utang enggak? Dijawab oleh keluarganya ada utang. Kata Rasulullah, silahkan yang lain menyembahyangkan, saya tidak ikut menyembahyangkan. Rasulullah tidak mendoakan kepada orang-orang yang mati mengandung utang. Luar biasa. Sedangkan utang 1.000 bayar 1.000 boleh. Dalamkan itu ruginya. Rasulullah tidak mendoakan kepada orang itu. Karena setiap orang yang terhutang, pasti dia akan memberatkan kepada orang lain. Pertama yang diberatinya, yang menghutangi. Kiamat menghutangi, berpikir nak nagih. Kan membaratakan ke orang namanya. Ya kada. Nah, lamun patut pulang bapintaan kasih itu kemari duit hendak bayar utang. Nang ba utang abah, nang membayarinya anak cucu. Gimana? Kenapa anak cucu sudah merasa nang ini abah bisa berutang aja, nang membayari unda berjual walu di korteng gesan bayar utang sidin. Utangnya pulang kalau jaga unda, dasar masuk kontong sidin, ngapa ada anak buah, pada serentak tengah malam berdoa, ya Allah, abah ulun mati akan jadi hantuku. Siapa-siapa abah nang mengzalim anaknya, maka si anak doanya langsung diterima Allah. Sebab si anak kena zalim, abahnya nang mengzalim. Rasulullah bersabda, da'watul madlum mustajabatun walau kanat min kafirin. Bermula orang yang dizalim seperti anak tadi, dizalim abahnya, apabila anak berdoa kepada Allah minta balasan, maka langsung dibalas Allah, walaupun anaknya itu kafir. Jangan berani-berani menzalim orang. Jangan berani-berani membunguli orang, menipu orang. Jangan wani-wani menyalahi janji lawan orang. Janji hendak menolong, membantu orang. Sekalinya kada terlihat membantu menolong. Malah orang yang asal-asal menolonginya dihinyiknya. Dolim babanara. Berjanji pulang dengan nama Allah. Saya akan melaksanakan tugas saya selaku anak dengan tulus ikhlas karena Allah Ta'ala, tidak menerima sogok, tapal, suap dan sebagainya, lamun sedikit. Bisa kalinya, ya Allah, kada penyupan, kada pemalu lagi. Samut bin tahu, nang inya itu apa? Korupsi. Samut ya tahu. Apalagi manusia, kada ada supan, kada ada malu, kada ada takutan lawan Allah Ta'ala. Lamun Allah Ta'ala kada ditakutani, siapa lagi yang ditakutkan? Jadi yang penting lawan kita adalah rumah tangga. Aku diwasiati guruku, ini kalau kawa robah keadaan negara nyawa, menjadi ahli sunnah wal jamaah. Kalau nyawa kada sanggup, maka provinsi nyawa aja Kalimantan Selatan. Kalau ada kawa jua provinsi Kalimantan Selatan dijadikan ahli sunnah jamaah, maka adalah daerah nyawa Martapura. Kalau ada kawa jua, maka kampung nyawa. Lamun kampung kada kawa jua, banyak nang kada katujuan seorang jua, maka jiran nyawa. Jiran kada jua, keluarga nyawa. Keluarga kada jua, sarumahan nyawa. Sarumahan kada mau jua, nyawa sorongan barang itu terakhir. Mata supaya ahlu sunnah wal jamaah, kuping supaya ahlu sunnah wal jamaah, lidah ahlu sunnah wal jamaah. Macam apa lidah ahlu sunnah wal jamaah? Lawan baca Fatihahnya mustaqim. Kada ahlu sunnah wal jamaah lidahnya. Macam apa kita seorang pendatang? Misalnya ulun ke hulu sungai,
Sekali sampai di Ulu Sungai ulun jadi imam di masjid sana. Padahal ulun orang Martapura. Macam apa ahlu sunnahnya? Ahlu sunnah itu jangan sampai orang pendatang jadi kepala di kampung kurang. Istilah sekarang itu nang jadi pemimpin itu putra daerah. Jangan putri tikus. Ada orang hebat lagi, pelit tikus. Pelit tikus. Bukan politikus, pelit tikus. Mana sudah tikus, pelit pula. Putra daerah. Rasulullah SAW menyampaikan Al-Quran di dalam surah Taubah, kalau kada khilaf bunyinya. فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِّنْهُمْ طَائِفَةٌ لِيَتَفَقَّهُوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Hendaklah setiap golongan mengirim sebahagian daripada mereka itu ke luar negeri untuk menuntut ilmu. Hikmatnya sudah dapat ilmu, kembali kepada negeri aslinya. Balik ke kampungnya, pulang kampung. Untuk apa? Untuk menyampaikan ilmu yang dikaji di luar negeri tadi kepada orang kampungnya, supaya orang kampung kembali kepada jalan kebenaran. Paham? Rasulullah menjelaskan, ya ahlal Yaman, Yamanakum. Hai orang ahli Yaman, kembalilah ke Yaman. Itu. Jadi orang-orang nang asing dikembalikan kepada asal mulanya. Walaupun di Madinah itu inya nuntut ilmu, udah alim disuruh balik ke masing-masing negaranya untuk menyebarkan agama. Paham? Nah, kesimpulan dari ayat dan hadis ini, hendaklah kita nang pendatang jadi makmum. Jangan si pendatang nang menjadi imam. Kalau si pendatang menjadi imam, itu ada di dalam ayat Quran. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillatan wa kadzalika yaf'alun. Setiap orang-orang yang sifatnya seperti raja atau takabur, tatkala mereka itu datang ke satu kampung yang lain dari kampungnya, maksudnya lain dari daerahnya. Tatkala orang daerah lain masuk ke daerah yang lain, apa kerjanya orang-orang pendatang yang sombong? Afsaduha. Dia merusak keadaan-keadaan yang di daerah itu dirubahnya. Merubah keadaan yang di daerah orang berarti menghina lawan orang-orang yang di daerah itu. Berarti merasa inya itu sanggup memperbaiki, berarti memadahkan daerah itu kurang baik. Paham kan? Apalagi berucap, karena Martapura anak unda rusak, anak unda hancur. Ya Allah, seorang orang mana Allah Ta'ala saksinya malaikat menulis sombong babana. Seorang orang mana datang di mana ini banyak yang sudah terlanggar masalah ini. Banyak terlanggar sampai ini. Almarhum Habib Ahmad bin Muhammad bangsanya itu nang di Semarang itu. Habib Ahmad bin Muhammad kaliingat halnya Segap. Habib Ahmad bin Muhammad As-Segap, Semarang. Beliau pada ketika dahulu itu menakuni lawan aku. Ujar sidin nyawa membaca kitab kenapa? Ujarku Irsyadul Ibad waktu itu. Ujar sidin bagus. Kena undang malajari nyawa Irsyadul Qulub. Ujar sidin. Setahun aku bulik di sini, apa-apa nang aku gawi setahunan, kemudian kembali lagi ke sana, kedapat sidin, dibaca sidin, sondar ada laporan aku sedikit pun. Semua tingkah lakuku setahunan itu dibaca sidin.
Habib Ahmad bin Muhammad. Kemudian Sidin duduk serombongan di teres di Jakarta, di rumah Haji Abdul Qadir. Pulang kita Maktapura juga. Baik itu lalu Sidin berkio aku duduk di parak jamban serombongan ma umat. Zen, ya Sidin. Nya Arab tuh kada Zen. Ini menyambat aku di mana aja mesti Zen. Untung juga Zen lah, ya kanya jin ya Sidin. Robak awal hantu jin dan jun lebek ya kok kemari datang datang situ. Alam Nasrah sudah turun enggak? Udah bah. Kenapa kamu suka ngelamun? Kalau udah turun Alam Nasrah enggak usah ngelamun lagi, percuma. Diomnya Zen, semen mana? Cari dia, julak. Ada dalam kamar, kada guring lagi julak, cerewet, bakis Sidin. Ada panggil, lak, apa nama? Tuh Habib Ahmad berkiok keluar julak, bakal keluar. Semen, berdiam julak. Saksikan Zaini ini anak saya dunia dan akhirat wa ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Baca Fatihah. Habis itu Badruddin mana? Cari pulang. Guring tidur rogot. Bangunin. Bahasa orang sana bangunin. Nah, mun kita sidilah nenenin. Dibangunkan Guru Badruddin bangun. Apa kabar Zaini? Tuh Habib Ahmad menyobiat bangunnya ribet. Kemarin orang lambat bangunnya dikit. Datangnya situ Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Badruddin, Zaini, kamu dan Semen jadi saksinya. Zaini bin Abdul Ghani anak saya dunia dan akhirat wa ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Baca pulang udah. Ayo masing-masing gitu. Masing-masing pulang udah. Ayo aku nih boleh ke kamar aku juga julak, ke kamar julak juga ribet ke kamar ribet juga habis. Limbah itu. Ini Kemis malamnya Jumat, siap sudah. Aku ini bersiap sudah dalail, sudah siap. Malam Jumat, burda, malam Jumat. Sekalinya limbahnya para azan maghrib. Madi, Presiden tahun anak Haji Kadir, ngarannya Ahmadi. Datang Madi, siapkan mobil, isi minyaknya, bahari minyak murah aja. Wah ini berapakah tahu? Jadi ujar orang wajah ini wali kada ada lagi di Indonesia. Ya kanya wali ada di Indonesia, minyak kada larang, listrik kada larang, telepon kada larang. Emangnya wali Allah Taala berjual minyak? Kenapa dilibatkan? Sidin juga kumpang kampus mas membayari listrik. Ngurang kasih carian, nang bacari kan hamo. Ayo ja kita bisi Allah Ta'ala. Lamun kita merasa didolim kurang, kita lapor lawan Allah Ta'ala aja. Saya umumkan kepada semua orang-orang yang di provinsi saya Kalimantan Selatan, stop, jangan ada yang bikin demo lagi. Kita hendaknya berdoa kepada Allah aja. Apa keadaan kita? Lapor kepada Allah. Jangan kita merusak keadaan sesama manusia. Manusia la haula wala quwata. Menolong kada kawa, menyakiti kada kawa. Kita harus buka kepada nang mendatangkan sesuatu dan bisa menggantikan sesuatu. Hentikan demo-demo di Kalimantan Selatan. Tarapkan dan tingkatkan doa kita kepada Allah setiap tengah malam.
Aja. Ya Allah, ulang kada kanu kar minyak. Lapor rantian murahkan harganya habis. Ini kada nang disalahkan Sumea nang awalnya Su Ajrail teman-teman. Kan Sumea berjual minyak kalau aja. Inya lawan kita sama aja hamba Allah juga, kada badaya upaya juga, baik kita langsung kepada Allah. Matinya setiap apa yang terjadi kita yakin dari Allah, dan perubahannya kita yakin pun dari Allah juga. Jadi jangan mengurus nang di bawah, kita urus nang di atas. Pahamlah? Nya orang kawin tuh mulai di atas juga, mainnya dulu. Ya kalau dah di atas dulu, nah hanya mencari tanah. Ya karena radio kan dua kalau anunya setelan mulai di atas dulu, hanya berturun ke bawah, urusuk pura-pura ada tahu. Ngalih mana? Pura-pura dalam peraturan ini ngalih. Sudah aku sampaikan. Sebenarnya apabila ijtima aku tadi bujur, aku kada meyakini juga. Kalau ijtima aku tadi bujur dengan datuku kolampayang, maka itulah diantaranya kesan beliau. Harus Kalimantan Selatan jangan umpat-umpatan orang Barat demo. Ingatlah semua apa pekerjaan dari Allah dan merubahnya pun adalah Allah. Maka kembalilah kepada Allah semuanya. Nah itu. Kalau ijtima aku tadi bujur, berarti kada salah. Sebab aku kada wani menyatakan bujur dan kada wani menyatakan salah. Cuma dalil Nabi ada almar'u ma'man ahab. Siapa yang paling dikasihinya, maka di situ inya bertetap. Kalau ada kelampaian kasih lawan aku, maka sidin tetap dikaya aku. Kada memisahi. Apalagi orang tua sudah mati itu bebas, kada ada penyakit lagi. Cucunya nambah penyakitan siang malam ini, maka niscaya cucunya ini dielangi oleh datunya. Karena nang bagus, nang sehat, meelangi nang garing. Bukan nang garing, meelang kayak nang sehat. Itu ngarannya talipang. Tahu talipang? Ya tak paling. Ajaib orang nang kada baduit mau utang lawan nang baduit kan talipang. Ya kan murid mau utang lawan guru kan tak paling. Jua sudah aman-aman aja di Kalimantan Selatan, kada ada demo, kada ada macam-macam, kada ada. Udah yakin bahwa semuanya pekerjaan sesuatu terbit dari Allah dan nang merubahnya hanya Allah, nang lain kada kawan. Setiap apa-apa nang kada kita senangi itu adalah sebagai artinya peringatan dari Allah. Peringatan dari Allah. Minyak larang peringatan. Listrik larang peringatan. Telepon larang peringatan. Peringatan. Bini wani peringatan. Mintuha kada meelangi peringatan. Peringatan apa? Bahwa kita salah langkah. Kenapa garang mau mengambil mintuha nang ka itu? Kenapa mau kawin lawan anak bini nang ka itu? Kan kita nang salah. Kenapa jadi menunjuk DPR lawan bupatinya lawan gubernurnya nang kaya itu? Kan kita nang salah. Kadanya orang nang salah, seorang nang salah pilih. Tapi pilih durian dah ada. Ya kada. Tapi pilih durian nang bukan nang hebat. Kalau durian hebat, durian Bangkok. Tapi kita pilih durian Bangkok. Bukan Bangkok, Bangkok. Salah kita. Salah kita. Tuhan kada salah. Wa ma ana bidzallamin lil 'abid. Saya tidak menzalim hamba saya, berarti hamba yang menzalim dirinya.
Matinya sudah dipadahkan, teliti sebelum membeli. Kalau nak nukar durian diteliti dulu. Kalau pindah duriannya itu kada sing lobangan tapi mantah. Sekalinya pak diluangi buritnya itu. Nah, lawan kapak meluangi ya tak ada kawajua. Nah kalamun mantah dikarasi juga pulang mintuna. Sekalinya haram malacung duriannya karena mintuha nang lupa. Ada kali milih durian, apalagi nyata baluang duriannya baluang, nyata bana di dalamnya ada. Ya Allah biha. Nyata-nyata ada celahnya, nyata-nyata ada aibnya. Kenapa jadi ditukari? Nang salah saurang. Jangan menyalahkan duriannya, jangan menyalahkan nang berjualan durian. Nang berjual durian itu kasihan, menungguinya habis lilin hidupi pulang. Ya kalau ada gampangan johor asar kali ingat sembahyang lagi. Sekali aja kan nang jual durian kada sembahyang sekali. Ya kalau mau 100 teh ya 90 nang kada sembahyang. Tapi nang menjual durian di situ di muka jalanan sekumpul, penyembah yang keras. Maka bau irit benar. Bau irit, maka lamah tamah. Nah, cia aja. Nukal durian kapian ya. Nah, ujana aja ada aja cile aja. Aja cile aja. Mudah-mudahan berkapian mengaji payu durian uran. Ada gampangan. Uja satpam pulang. Mudahan jangan habis payu duriannya. Jadi sisanya aku kayaknya dibaliakan sidung. Berdoa satpam lah. Maaf pamlah. Nya biasa daripada dibawa bulik duriannya buruk. Dek diunjuk on satpam. Satpamnya pulang ingat-ingat kawan kuat buruk. Nang mana bila banyak ulatnya unjuk on buruk. Nang penting lawan kita ini kebersihan kampung. Jadi kepada anak-anakku nang ditugaskan untuk membersihkan sampah menyampah, ikam hendaknya menjadi waliullah ta'ala. Waliullah ta'ala itu senang mengerjakan segala macam nang menghinakan diri. Jangan malu-malu kita membersihkan sampah, walaupun kita sudah menuntut ilmu Ihya Ulumuddin. Mengamalkan Ihya Ulumuddin dengan tawadhu. Jangan supan-supan kita membuangi sampah-sampah macam-macam yang kerjalah dengan riang gembira membuangi sampah tadi. Sebab di sini tempat kurang menuntut ilmu dan beribadat, maka kita berpahala benar memberasihi tempat ini. Pahamkah? Wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal 'akifin war ruk'a'is sujud. Ya kakak ada yang jahat-jahat itu, nah kadang dibalasihi. Ya kakak ada sampah, nah kadang dibuang. Nah itu. Jadi lamun motor sampah sudah ada lagi rusak, nah, keluarkan motor nang hanyar-hanyar. Salah katanya kuning. Motor hanya bisi, motor sampah rusak ada yang menggantinya. Di mana nama akun sampah motornya rusak? Kan sudah ditukarkan motor gasan sampah, sudah ditukarkan motor gasan kurang nang sakit dan mati ambulans. Napa lagi? Pemadam kebakaran sudah diurusakan lawan pemerintah pusat dan pemerintah kepala dan pemerintah lintuhut. Sehingga dapat di sini pemadam nang ganal benar, sehingga kada terpakai karena jalan halus kada kau masuk. Nah apalagi, dilatih pulang anak cucu di sini cara-cara memadamkan kebakaran. Pada gampangan, pak pertama kali latihan naik di atas pemadamnya ganal. Bunyinya kan kayak itu, kalau kayak obat tinju aja telah sekalinya haro talanggar tegangan listrik. Malam
Nah, kalau kelihatan kali listrik bahalang motor tinggi pada kena untung ikan nang ini tadi sudah bikin minum rasa. Orang minum rasa itu di air timbul kadang mati kalau rasanya keluar dulu. Jadi bila nyemuak rasa mati itu juga. Rasa apakah tahu? Cukup sudah kuburan ditukarakan. Di sini kuburan ditukarakan 10 juta. Guru nang nukarakan. Kemudian yang dalam regol tiap sebuah rumah 8 ikong. 8 kali 17. Itu nang cerita. Kemudian berhubung tanahnya labihan, maka kembali kepada nang asal menukar. Siapa nang dibuat sidin masuk, siapa nang kada. Jadi kada ada masalah jatah, itu ada masalah. Ini napa? Abah tuh kada adil. Si anu dibuat ke kubur sini. Aku kada dibuat, maka aku anak sidin jiwa, anak angkat sidin jiwa. Berarti abah kada adil. Maaf, abah ini ngarannya Zaini bukan adil. Enak aja. Mulai menabas siapa, nang menduduki siapa, nang nuker siapa, regolnya nang bayar duit siapa, regol kuburan. Ada nyaman aja berpandang macam-macam. Mati sudah dipadahkan. Jangan menukar tanah rumah aja. Nang permulaan ditukar tanah gasan kubur seorang sakula wargaan. Supaya lamunnya mati kada lagi bakubur di lain. Utamakan kubur dulu sebelum rumah. Ini napa yuhibbuna dur wa yansawnal kubur. Mengutamakan tanah bangunan, ada ingat menukar tanah cagar pakuburan. Akhirnya ujar Nabi, hum bura'u minni wa ana bari'u minhum. Orang itu melepaskan diri dari aku pun berlepas diri daripadanya. Utamakan tanah kubur ditukar dulu. Kayak apa nukah tanah kubur dimulai di sini sampai ke sini gasan 10 wargaan. Limbah itu sambahagian awal di antaranya di dalam regol nang wasabiqunal awwalun minal muhajirin ini itu disiapkan sabaris muat 8 orang. Lamun sudah sebuah rumah ini dapat 8 dibuatinya 8 sudah ada kabar lagi tuh masuk. Pas sudah untuk 8 itu sabaris. Kalau kau mengajar ini belum terpulang di higanya nyaman aja enak aja. Apalagi sudah aku belak-belak kan ini bepandar udah. Karena apa banyak bana jamaah ditukarkan pulang di sana dinarani muhibbin ngarannya. Aku nang menukarkan lawan 2 ikung bini Haji Abdul Karim dan anak buah silin semuanyaan dikumpulkan di Bukari baakat dan pulang minta bagiakan warisannya sebab Tuji Karim ampun tanahnya mati bisi bini 2 anak banyak dibagiakannya semuanyaannya selesai ya. Minta itu berhubung seorang perlu jual duit dijual itu lalu sekian panjang sekian lebar dijual lawan orang yang hendak bisi alkar di sana baujung sedikit. Kenapa jadi baujung? Hendak nukar nang lain ulang tambahannya sebab sahabat pada mungkin berkurang bertambah aja. Itulah usaha ikhtiar aku dipimpin guruku. Itu menyiapkan gasan kekawanan nang baulah rumah sini ada bisi alkah. Nah sekarang habis alkahnya sudah biar ikan hendak menukar di sana kada ada lagi. Dahulu nang disuruh jaga di sana ada orang Jawa sikong, orang Amuntayi sikong. Sekarang orang Amuntayinya kada ada lagi, orang Jawayinya kada ada lagi. Lalu kada ada nang maharagu menjaga di sana, maka oleh sebab itu kasihan orang nang bisi alkah di sana. Banyak diisi orang lain yang mati kada ketahuan. Ini nang berat kanannya. Kenapa jadi bertanam di alkah orang? Maka setiap nang bisi alkah di sana ada surat tandainya bisi. Bahari diatur, nyawa anway tukang tabok di sana. Apabila ada orang membawa surat ini, berarti bujur miliknya. Diupah pulang, menunggu kuburan ini. Kada kegampangan, tak mulai kan. Wajah ini aku sudah parak bana mati sudah, jadi ketika kawan apa itu lagi gawian, cuma menyampaikan dengan montong aja kada kau awakil lagi.
menduiti pang, menduiti orang menjaga itu, nama baras diri kuberja kada kawa lagi sabuk aku wah ini duit perlu cagar bawa obat cuci darah dan lainnya. Jadi sudah juga ujar Haji Awi, tuhuk pian sudahnya ajawi tahu mana. Tuhuk pian limpat pada kemampuan sudah mau urus masyarakat ini Haji Awi. Jangan tapi enggak lagi pian sudah pian Haji Awi itu ini. Ini tahu mana bang, mulai dari kita nih. Merasa-rasanya ada ikhlas juga mau urus ini toh. Ya kan duitnya ya awaknya pikirannya ada ikhlas juga. Cuma nyaman bang orang tak nyaman. Nang 17 buah rumah ada sudah sebaris 8 ikong. Jadi nyamannya ada nang mati buatnya situ tapi tinggal 8 aja. Lamun sebuah rumah nang di dalam regol nih sebuah rumah orangnya bertiga, tiga kelompok, beban aja bertiga kada 4 kayaknya. Artinya 10, 20, 30, 40 sebuah rumah umpama kada begaduh itu pokoknya jatahnya hanya 8 ikong. Bisa. Lawan regolnya apaan? Asal usulnya mas sekali nang utan lalu sini asal usulnya kada gampang. Nang bekerja keras siang malam tarekan utuh pandi itulah Haji Said nah lawan dulah ajawi bertiga nih tak nang utan labat mesin asalnya bertiga nih tak lalu jadi kampung kayak ini nah. Lalu Haji Awi ada kesalahannya diungkai-ungkai, dulah ada kesalahan diungkai-ungkai, utuh pandi ada kesalahan diungkai-ungkai. Allah Ta'ala apabila manusia kesalahan lawan kebagusannya ditimbang, apabila banyak nang bagus surga, ada manusia ini 1000 kebaikannya, 1 kesalahannya hilang nang 1000 manusia. Orang hendak melihat manusia itu nang kebaikannya berapa, kesalahannya berapa, kesalahannya itu berapa, kebujurannya berapa. Mun sama bujur lawan salah, surga itu Tuhan nama atur. Apalagi tak banyak nang bujur daripada nang kada bujurnya. Ini kada panas setahun hujan setitik. Kebaikan orang saling banyakkan. Mbak ada kesalahan sedikit aja, Mumma lalu aja di bepot. Mun aku kada apa lagi ini kan insyaallah aja apa. Sebab tasbir sabron jamila umurku kada lawas lagi. Umur kada lawas lagi sudah. Mun dokter betapun ada keluhan apa? Kada ada dokter. Apabila bapadah keluhan nangnya bertambah obat. Ya ka obat itu inya nang membayar keren seorang duitnya. Itu nang kayak tugas sebahagian dokter katanya sunyian pang. Ini ada keluhan apa ada bisa sudah. Ini nah berminggu-minggu sudah kada sengkamihan satitik kami kada ada. Bisa aku bawa pada dokter pada kami ya kok. Periksa saja OSG. Itu sudah kalau maka itu caranya prostat. Prostat ya penyakit orang Tuhan tertutup pengamihan. Jadi dimapa akalnya kalau sudah nyata prostat itu kan diperiksa, nyata prostat dimapa dioperasi. Inyalah nang bayari pemeriksaan, inyalah bayar operasi. Sorong juga, cucuk nebana. Kada mengatakan nih guru ini nang berdagang kada, bahuma kada apa kada. Kayak itulah sudah. Kadang aku sarik, tapi kalau ketujuh. Coba rasakan nih kan seminggu kada bakal mana, apa rasanya? Kayak apa hari-hari? Sedangkan tugas tak seminggu 3 kali. Sabtu, Kemis, Minggu. Walaupun keadaan hari-hari rasa pecah, merantang. Nah, Pak, ini napulang pinggang nah ya kesta ngarannya di pinggang ini marantan sama lawan bisul nang hendak mangkot nana.
Itu kestanya itu udah menyatu dengan dua ginjal. Sudah. Luar angkasa sakitnya adalah batungking-tungking, nak mencari nyaman. Apa? Sekulawargaan aku kada ada penyakit kista aku aja sih kok di bari Tuhan. Kista ini menurut dokter belum ada obatnya sebab belum diketahui penyebabnya. Dan ini mulai proses kejadian anak dalam parut beimberon penyakit itu. Ngarannya penyakit pembawaan, bukan pendatang lain pendatang. Udah. Bakantut kada mau jua, darah. Udah 5 hari kesing kantutan. Coba ikan pikirkan kada bakantut 5 hari, nampai apa? Untung beriga masih mau. Oh, ya. Ada jual lagi kantut ke atas. Padahal kayak inilah dipenting akan benar. Nengaran Rasulullah SAW itu membacakan kitab. Wa yu'allimuhumul kitab. Rasulullah wa yu'allimuhum al-kitab. Nang dipentingkan nang ini, walaupun seorang nang kalau dokter memadakan istirahat saja sudah. Jawabanku, nang jadi bu obat ini gasan meneruskan wa yu'allimuhumul kitab itu jadi bu obat. Ya kakak nama yu'allimuhumul kitab kada perlu bu obat lagi, lebih baik mati aja. Asalah, lebih baik kawin gitu. Ikam tahu kah orang cuci darah dah? Orang cuci darah itu bisa ampih namanya cuci darahnya. Penyebabnya salah satu dari 3. Pertama dinyatakan ampih cuci darah karena jantungnya sudah bengkak pada kawal lagi dipakai mesin. Lamun dipakai mesin mati. Jadi dokter ampih kada usah cuci darah lagi. Nang kada paham kurang tuh baik penyakitnya kadinya bang, ada kawal lagi diobati lawan mesin, jantungnya bangkak, pecah jantungnya mati berarti dokter nang cuci darah memang memati inya indah mati orang, jadi jinya kada usah lagi cuci darah, sebutin penyebab ampih. Nang kedua jadi ampih cuci darah tahulah karena darahnya itu tensinya turun 60/50 misalnya, ada kalau dicuci lagi mati orang itu, jadi dinyatakan ampih cuci darah. Dianggap oleh orang lain kawa aja jar orang cuci darah baik penyakitnya, jadi kada lagi. Bukan karena itu. Nang ketiga jantungnya kuat, darahnya normal. Kenapa jadi ampih? Duit kada mayu. Dimapakan duit kada mayu, ulah warga kada menulungi membayariakan. Kalau pang batatorokan keluarga kada, kalau pang tetangga nang bisi motor banyak-banyak menulungi kada jua. Dimapa? Seorang diri limbahnya sehat, orang nang marabutakan kesehatannya. Limbahnya garing, dibiarakannya soromonan berusaha. Tapi ujarku tadi, semuanya kejadian dari Allah, nang merubah Allah juga. Oleh sebab itu, kembalilah kepada Allah aja. Jangan memikirkan makhluk demikian, tasalahkan lawan makhluk. Karena tamamai lawan makhluk. Padahal orangnya la yadur wa la yanfa' juga. Lam yuharrik wa lam yusakkin juga orangnya. Matinya nyaman lawan Tuhan, lawan Tuhan nyaman benar. Apalagi Tuhan apabila kada dipintai sarek, apabila dipintai imong. Manusia apabila kada dipintai imong, apabila dipintai marangot. Jadi baik lawan Allah Ta'ala aja. Sedang-sedang aja lawan makhluk. Ya jadi aku kada keluar lagi batis pada rumah, kecuali ke rumah sakit lawan kalanggar sini. Lain pada itu aku kada mau lagi batis berjalan.
Langgar jagar membawa seorang ke surga. Rumah sakit gasan seorang kawa kalanggar. Mbah cuci darah di rumah sakit kawa kalanggar. Itu yang gunakan batis sudah. Nasi ikan pang dipadahkan sudah. Ini masanya di rumah aja, jangan tapi ketujuh berjalanan. Ini masanya sudah berdiam, jangan tapi ketujuh lagi berceramah. Sudah dipadahkan, ikannya dipadahi sudah. Tapi ikannya ketujuh berjalanan, ketujuh berceramah, ikan kada maasi ngarannya. Sudah dipadahkan, kalau tidak kada maasi lawan perguruan, anak setan. Sudah kalau? Nah orang mengajar nak makan itu anak setan. Teruskan jami. Bupati sudah dipadahi, kepala Kodim sudah dipadahi, Kapolres sudah dipadahi, gubernur sudah dipadahi, wakil gubernur sudah dipadahi, kepala DPR sudah dipadahi. Mengaji agama, umpat kader di pengajian agama. Jangan waktu habis mengurus dunia aja, isi seminggu sekali hari Minggu barang datang. Limbah asar sampai maghrib sudah ya. Limbah maghrib bulek. Sebab perkatujulan orang pemulutan biar aja. Nang penting mengaji ini mah. Dokter-dokteran di kiau dibari macam-macam itu macam-macam supaya mengaji di sini lah. Mbah tugas anyar datang, mbah ada tugas kada datang lagi udah. Ngalih banar kambing ini diurus. Layak banar. Bukan mengaji lawan aku kadang nang dibaca kitab, berarti mengaji lawan nang mengarang kitab. Ya ke aku nang menyusun mengarangnya, boleh jadi mengaji lawan aku ngarangnya. Kita supaya ikhlas, yang maknanya taberi minal hauli wal quwwah, pakai kitab. Jadi kalau bab kitab, berarti kita termasuk murid juga oleh nang mengarang kitab. Tidak ada merasa menggurui lawan orang. Si orang ini kan ada merasa berguru juga pulang, sama-sama gurunya kitab. Rata di situ, kada takabur, kada napa-napa, kada ada asal berkitab. Matinya Nabi Muhammad wa yu'allimuhumul kitab. Oleh sebab itu aku sampaikan lagi waktu istimak tadi rambutnya bujur istimak. Jangan ada lagi kawan-kawanku ini nang baca ramah tanpa kitab. Artinya mun hendak juga baca kitab. Qala al-mu'allif rahimahullah, baca kitab. Jangan yang terhormat. Jangan lagi sudah, apalagi kita itu bertablik berceramah itu bukan di masjid, bukan di surau, bukan di sekolahan, bukan di rumah, tetapi di tanah. Tanahnya itu pulang lapangan dasar orang main golop atau orang sepak bola. Hari ini mulai Beritu Putra main. Minta sembahyang hajat Beritu Putra lawan aku supaya menang. Guru nang garing disuruhnya mendoakan inya sepak bola cocok benar. Kada hakun dan doakan sebab nyawa salah handap. Kasihan Datu Basirih, Habib Hamid Basirih itu nak ampun apa wilayah di Banjar, kasihan. Repot silin mau urus anak buah silin. Datu Kalampayan mau urus Martapura ini repot juga. Wilayah masing-masing, kawalian itu kan masing-masing. Ini mau urus di sini, ini mau urus di sini, bagus tuh. Tapi nya berbagi nyaman aja. Kalau Banjar, Habib Hamid ampun urusan Martapura, Datu Kalampayan ampun urusan kita. Di mana? Di Martapura berarti kita termasuk naungan payung Datu Kalampayan. Kenapa seorang nang benaung paharapnya, pak iyanya dari Kalampayan. Inggan mana janggut? Lawan Usama aja sudah handap janggut pada Usama Ben Laden. Bersombong-sombong di kampung orang. Di daerah orang, daerah Datu Kalampayan ini tahukah? Baadat-adat non Datu Kalampayan.
Inilah satu aja kalau kita mau memakainya, melihat akan kebaikan Allah lalu kita syukur, niscaya lengkap segala nikmat nang ada lawan Tuhan diunjuk lawan kita. Nang belum ada pun didatangkannya. Coba sugih dunia akhirat kalau orang menyatakan syukur kepada Allah. Jadi nang mana pina sakit-sakit hidup ini, jangankan ayam dibari orang, umpan dibari orang, ayam sorong diambil maling. Rahatan maharam, ayam rahatan maharam intalo, datang maling, inya orangnya kada syukur lawan Tuhan. Melihat maling, oh ayamnya ada, intalonya ada. Diambilnya umanya, ditinggalinya surat. Sekarang ya umanya aku ambil. Lamun anaknya kena ganal, aku ambil pulang. Selama inya belum ganal, haraguakan dulu. Wassalam, ujar maling. Paham juga kata? Amunnya kada syukur lawan Tuhan. Wala in kafartum inna adabi la syadid. Mun kada syukur itu disiksa Tuhan, nang ada diambil, nang kadada kada diunjuk sama sekali. Jadi saya rugi benar. Mun kada syukur lawan Tuhan. Jadi jangan menyalahkan guru, sorong jua nang kada bisa bersyukur lawan Tuhan, jadi kayak ini hidup sakitnya. Salawat yang akmal, sempurna, beserta sejahtera yang sempurna atas penghulu kita Nabi SAW dan atas sekalian keluarganya dan sekalian sahabatnya. Nah, kita yakin pula bahwasanya Nabi Muhammad SAW dan semua keluarga sidin, termasuk bini sidin, keluarga juga. Kemudian segala sahabat sidin, orang mana aja. Salman Farisi kan orang Paris. Ya kalau Paris itu apa yang ini kak? Perancis. Ujar Nabi, Salman minna ahlul bait. Bermula Salman ini pula warga unda. Nah, padahal orang Perancis. Kalau pang keturunan Sina Hasan Husin ada, si Salman ini orang Perancis. Tapi ujar Nabi ahlul bait unda. Nah, jadi kedudukan ahlul bait itu pasti ada. Ketentuan orang ini ahlul bait pasti ada. Buktinya Salman dimasukkan kamari. Padahal kan ada turunan Hasan Husain radhiyallahu anhu. Segala sahabat Nabi min total segala. Ingatkan segalanya. Apabila sapalih sahabat Nabi ngarannya madhab Syiah. Syiah itu sapalih aja, Sayyidina Ali aja, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Abu Bakar dihinanya. Biasa Syiah ini kalau memakai kopiah hirang, surbannya hirang. Itu biasa kan. Hati-hati kamu tak. Lamun bakal kawinan, kada bamahar-maharan, kada basaksi-saksian, kada bawali-walian. Hati-hati benar, kita di Martapura ini sudah habis guru-gurunya nang tuha-tuha. Lamun masuk nang bumbuhan pendatang nang Syiah-Syiah nih. Lalu mungkin nang sugih-sugih dulu mendiamakan ke rumah inya guring. Mungkin pulang nang bisi anak bujang mengawinakan lawan inya. Padahal Syiah nang memadahkan ini Syiah dan Syiah ini jangan diumpati. Kada ada lagi orangnya nang menahan-nahanakan orang asuh matian. Habib Anis Solo Daur juga masalah Syiah nenek. Jakarta Abud juga masalah Syiah nenek. Ane mapa di sini kada abud-abud pangnya belum ada. Mudahan aja pang jangan sampai masuk. Itu nang jadi kita nih perlu bana mengaji nang ahlus sunnah wal jamaah, jangan sampai terumpat madhab nang sasat nang bid'ah itu. Tapi tadi sudah kita baca Fatihah, baca Yasin, baca surat Kamilah, bersama-sama lamun nang salongonan sampai malam apa mamalakan. Aku minta ahlikil kafarah wal mubtadi'ah wal musyrikin wal zalimin wa dammir a'da'ad-din dan seterusnya. Masa orang banyak begini si kung-kung kada kabul aminnya. Apalagi nang mengaran amin banyak.
Kita buka ke Tuhan aja sudah, kita lima belum. Kita ini didolim orang segenap segi kita ini didolim orang. Jadi kita buka lawan Tuhan, mazlumun fantasir. Rabbi inni maghlubun fantasir. Kada perlu kita berdemo-demoan macam-macam, kada perlu kuriak awak disapui lawan macam-macam itu, lawan ter lawan itu lawan ini, pura-pura napa mati di dalam tanduan. Apa juga nih tuh bini-bini laki-laki bertopeng, bini-bini berdua bertopeng, bini-bini berdua duduk bertopeng, nang sebutin topengnya Megawati, tulisannya di situ, napa artinya anak raja dan apa namanya Putri Rajawati. Putri kan anak raja. Hamjahas nang sikungnya pulang. Jadi kisah ini Hamjahas ini apa? Raden Hamjahas dia. Udah tangan ini kisah orang susah mana. Terawal berabi-rabi mendatangi lawan umalon abang. Hidup abahku dan ayahku. Aku maka amjam kemiskinan kada kau makan kada kau goreng. Ka itu bademu di mata dia. Pasian Hamjahas lawan apa? Lawan anak Megawati waktu menonton itu kada goreng. Waktu menonton hanya kau goreng pang waktu nonton. Ada usaha kalau Tuhan aja. Inya kada kawa juga mau obah kawalannya mau obah. Mun inya kawa mau obah disikudrot barengnya. Munyak dari sikudrot juga ada kita lawan Tuhan aja dan nang pancing lawan kita, nang kalah tuh bukan orang kita. Kenapa jadi hakon? Balaki orang nang kayak itu hakonnya. Menjaga laki kita menyakiti lawan ini. Kenapa jadi hakon balaki lawan namanya menyakiti? Ya pilih dulu usul. Kada menyakiti menyamannya ya kaliyoy. Kada pun kada satujunya menyalahkan orang, padahal sebenarnya sorong salah pilih. Nang dipilih itu orang nasibit, amanah, tabligh, patona. Lain dari yang angkat ini jangan dipilih. Sudah disampaikan, kenapa memilih yang manusia nang? Ide katana tabalik atau apa? Ide amanah tabalik katana. Orang siddiq amanah tabalik patana, nya kada ide amanah tabalik katana. Pada saat seorang yang sudah ada jana Rasulullah SAW dan temuannya bersifat 4 wajib, siddiq amanah tabalik patana. Ini contoh lamun kita hendak balaki cari laki nang 4 sifatnya. Mun hendak artinya mah hendak pemimpin nang sifatnya 4 ini satu aja yang tertinggal daripada 4 ini. Apabila seorang yang memilih salah, seorang nang kada bujur sama aja salah dan kada bujur. Nah, memilih guru nang kada anyak ngalajari tabalik sorong bungol. Kenapa orang guru nang kada anyak. Coba gurunya anyak jadi seorang itu dapat ilmu. Ini gurunya tahu nang bukan anyak aja maknanya apa asal baku aja. Duit sorong sebulan diambil sudah sekian pelajarannya pukul 10 hanya datang tanggal 11 burikan tiap hari arba pere karena gurunya seruan. Kenapa jadi sekolah di situ sorong yang kalah? Sudah tahu aja gurunya khianat itu, kenapa jadi umpat di situ sekolah? Sorong yang kalah. Sedang kalau tak sudah? Sedang kalau? Aku ini mencarikan jalan supaya beratan umat Islam itu mengaji ilmu agama. Dahulu kita saban malam, saban hari. Kasihan ya kalau saban malam saban hari ya aku hendak mengaji terus-terusan haur, kadang mengaji ketinggal. Diadakan ulang limbah Isa. Mulut dulu panjang Mbak Isa. Pengajian uja ulu sungai, kasihan ya aku aja pukul 3 hanya sampai ke rumah. Sedangkan di tengah jalan banyak perangkap dan sebagainya, ampih pulang limbah Isa.
Ya kan? Limbah itu pulang limbah asar saban hari kada kawa aku jar. Kauyuhan datang di kantor, uyuhan datang di toko macam-macam kada kawa aku dijadiakan pulang napa seminggu 3 kali. Kada kawa juga pulang jar. Lalu dianukan seminggu 2 kali. Nang 2 kali ini kepada masyarakat nang umum yaitu rakyat, nah itu mengajinya hari Kamis, hari Ahad kawa. Kepada pegawai hari Ahad saja. Nyaur hari Ahad punya pereh. Lamun sudah hari Ahad ini pegawai kan 4 jam mengaji. Apabila pemalajarinya, lamun sudah pegawainya kan mengaji bininya pang, anaknya pang, pinantunya pang. Lo timbul hadis Nabi SAW. Sayati zamanan ala ummati yafirru minal ulama wal fuqaha fayabtaliyahumullahu bisalati baliyatin ula yarfa'ullahu barakatan min kasbihim wa thaniyan yusallitullahu alaihi sultanan zalima wa thalithah yakhruju minad dunya bighairi iman. Artinya akan timbul satu masa atas umatku yang mana umat-umatku di masa itu lagi kada mau lagi mengaji agama. Ya perlu minal ulama wal fuqaha, bajauh daripada ulama tauhid dan tasawuf dan ulama fikih. Kada mau lagi mengaji tasawuf kada, fikih kada, tauhid kada mau. Lamun datang juga kepada tuan guru besar ini urusan partai. Ya kada urusan partainya kan datang. Orang disuruh datang tu jadi murid, mengaji, sidin membuka waktu 2 kali seminggu, 4. Itu nang disuruh. Ini kadang maka keperluan kesan seorang duduk di kursi, datang. Masalah duduk di kursi, tak ikhlas di kursi itu, karena paku kursi. Ini tanggung jawab menuntut ilmu agama mulai dilapik sampai mati kenapa kada dipakai tolabul ilmi utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntut ilmu agama mulai dilapik sampai mati. Ternyata kenapa jadi kada menuntut ilmu. Mintuha ampil nuntut ilmu, ipar maruai ampil nuntut ilmu, asik dagang ada nang ka Bandung, ada nang ka Jakarta, ada nang ka Betawi, ada nang ka situ kemari, katulung agung, macam-macam. Meninggalkan majelis pengajian. Nang babiniannya pulang ada nang ke atas langit ke-7, ada nang ke Masjidil Aqsa. Adapun tuan gurunya istiqomah, kada meninggalkan, memansingakan majlis Rasulullah SAW. Orang-orang yang berjauh daripada ulama tauhid, ulama fikih, ulama tasawuf itu diturunkan Tuhan bala kepada semuanya. 3 besar bala besar 3. Pertama, Allah menghilangkan keberkatan dari semua usaha mereka. Ini ngarannya krisis usaha. Kada berberkat usaha, ya kabahuma kada bapakoleh, ya kabadagang kada beudung, ya kabulah parodo kada laku. Dan macam-macam. Berkat usaha diangkat Tuhan. Usahanya macam-macam, tapi kada payu. 1. Nang kedua, yusallitullah alaihi sultanan zalimah. Istilahnya jaka Indonesia adalah banyak diperodok, tapi kada payu dikirim ke luar negeri. Kalah saingan. Gara-gara kada mau lagi mengaji lawan guru nang 3 pak ini. Padahal waktu dibari seminggu sekali nang pereh. Limbah asar pulang waktunya. Mun hendak nang acara keluarga silahkan. Mulai subuh sampai pukul 3. Itu hanya mengaji ya kaujar ta. Ibu-ibunya disediakan hari Sabtu pulang. Khusus Sabtu aja.
Alhamdulillah kalau di Martapura mendengar kabar tanggal bupati nih, apabila hari Sabtu jar babinian mengaji kemari, jadi tugas babinian di kantor lalakian menggantinya. Jadi kalau pegawai-pegawai yang di kantor itu mengaji hari Sabtu, gawiannya tetap ada yang menggantikan lalakian. Kan bagus. Di kantor pulang jar bupati berjilbab pulang kan. Bagus kalau ini di Aceh tahu lah kan. Kemunyaan di Seprasman aja dihadangnya loh jilbab. Apabila ada babinian kalau jilbab tangkapnya di polisi pasanginnya jilbab. Kada wani, jadi babinian tuh tinggal di bujur polisi, masang jilbab, naik pulang ke motor, banyak jauh ke polisi, jualnya jilbabnya. Jadi Aceh menyatakan bahwa kampung inya di situ menjalankan syariat Islam. Syariat Islamnya adalah jilbab. Syariat Islamnya jilbab. Adapun yang berselawar panjang babinya itu dibiarkan aja. Sebab itu bukan syariat Islam. Kira-kira bangga. Memang kalau sudah rusak benar syariat kada kawa kita sekali jilbab barang dulu jangan dilapas. Itu hanya kena pulang selawar panjang itu. Subhanallah. Subhanallah. At-ta'anni minar rahman wal 'ajalan minasyaitan. Di rumah tangga kita aja ada dulu bini misalnya berselawar apa namanya nang andal itu apa namanya? Selawar Lopez, bajunya baju Lopez juga, ya kalau itu lalu menganu pulang tuh nang model itu model kobe topi bini kita, nah kacamatanya pulang nang artinya silau orang Malaysia, bini seorang bahasa Sengot pulang maka bini bahasa Sengot, coba serem, sepatu pulang sampai paling turut. Buat meneh. Jadi jarang laki diket banyak yang kuning. Tahi lalu. Tunggal di kita memadahi bini nih. Topinya dulu dilapak. Hanya rambutnya dipanjangnya. Nya kada cocok. Biasa kan kalau debat topi itu rambutnya handap babinian. Lalakian kalau debat topi rambutnya panjang. Jadi hari sebenarnya ya nang pakai laki-laki atau laki-laki kawin. Sama si laki-laki kawin nang sikung rambut handap rambut tangkang laki-laki nang sikung panjang rambut tangkang bini-bini taulunya ada itu juga kali makannya sekali malam pertama sama ya lintuhut lintuhut artinya karas lawan ganal-ganalnya ingat kalau kisahnya. Ini ada kisah bahari di Martapura, orang kata si Pasih baca Quran, bagiau orang Makkah supaya Pasih baca Quran. Datang nang di Makkah nih, lalu mengajar ngarannya Syekh. Bang guru itu kan Syekh kalau belajar ya Quran. Kenapa masih remaja Quran ini jadi kolongan bujang gurunya? Maaflah kalau ada guru Quran yang bujang sini aku kada menyindir kan. Aku berkisah. Lalu bini-bini nang Martapura ini kasihan lawan tuan Syekh. Kada bisi bini serongonan di sini. Jadi ujar nang ulang Martapura nang bini-bini aku jah mengawini sidin. Ujar kakawanan jangan. Kada gampangan yang Arab, ada usah sama. Unda takutan kalau kita nyawa siuk kada tegang jangan. Bajangan nyawa. Jadi ujar bini-bini ini unda telah lancar berpengalaman. Ini orang lancar kawin, lancar balaki sudah ini. Kawin mau kasih yang kawinan ulun, naam. Jar saya kata. Kawin malam pertama lalu menggagap. Sekalinya saya, jangan beginian. Ini lintuhut ke. Kenapa? Gondol lawan karat. Jadi sangkan lintuhut. Ujar tuan Syekh, bukan. Ini butuh dua. Baurang kasih nyambat butuh. Dua. Artinya jua. Wassalam. Sekian sekilas empok.
Jadi kam kana mata dapat kam pelintu tatawan. Nang kalau mengaji itu tahu kisahnya. Ya kalau memintu-mintu kam badan kam tanah tatawan tepaham tomboh lagi. Menang kalau mengaji sini kalau pahamnya. Paham, teruskan ketahuan sama mengaji paham. Nang kalau mengaji nang apa terus kan dia ketahuan bubuhannya aja. Aduh, sudah dipadahi, jangan ya teman tang juga. Kalau nyunan saya nyelin turut kah. Karakon gana-gananya dah. Tadi gampangan mereka mbak. Oh bukan, mutus dua. Nah ini. Nah lalu salawat kepada Nabi dan keluarga Nabi dan sahabat Nabi itu terus-terusan. Kita yakin bahwa Nabi tetap dapat rahmat Allah dan kesejahteraan. Keluarga Nabi terus-terusan dapat salawat dan salam dari Allah. Sahabat Nabi terus-terusan juga mendapat salawat dan salam dari Allah Ta'ala. Paham kan? Oleh sebab itu ayatnya innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi yushollun terus-terusan. Terus-terusan. Disitulah kebesaran Nabi dan keluarga dan sahabatnya. Seterus-terusan Allah Ta'ala memberi rahmat dan sejahtera kepada mereka. Kita pang, lamun hendak dapat rahmat, dapat sejahtera, baca salawat kepada nang tiga ikung itu. Pertama Nabi, kedua keluarga, tiga sahabatnya. Sekadar kita banyak baca salawat kepada orang tiga itu, sekadar kita dapat keselamatan dan kenikmatan rahmat. Itu. Jadi amalannya dua sudah dalam khutbah ini. Pertama kita ingat kemuliaan sesuatu itu dari Allah, yaitu Bismillah. Paham kan? Nang kedua pelajaran lagi supaya kita bersifat kasih sayang, itu Rahman Ar-Rahim. Nang ketiga supaya kita itu selalu bersyukur kepada Allah. Nang keempat supaya banyak-banyak salawat dan salam kepada Rasulullah, keluarganya dan sahabatnya. Hasilnya kita itu selalu berhubungan kepada Allah, yaitu mengamalkan Bismillah. Dan supaya kita selalu dikasihi oleh Allah dan makhluknya karena Rahman Rahim kita pakai. Dan selalu kita pulang supaya nikmat yang ada ditambah tambahan lagi, yaitu dengan menyukurinya. Kemudian supaya kita selamat dan dikasihi Allah Ta'ala, banyak-banyak membaca salawat. Mudah-mudahan nang sedikit dibacakan ini jadi manfaat dunia dan akhirat. Amin. Sebagai penyempurnaan hadis tadi. Orang-orang yang berjauh daripada ulama fikih, tauhid dan tasawuf tadi, pertama berkat usahanya dicabut. Nang kedua, Allah Ta'ala mengangkat atau melantik akan pemerintah-pemerintah semuanya menyakiti rakyatnya. Yoikan. Kepala DPR kada mengurus rakyat, bupati kada mengurus rakyat. Macam apa kita? Yo, kepala Kodim lawan kepala polisi kada mengurus lawan keamanan. Macam apa kita? Pembakar kada tahu-tahu lawan kita ahli kampung. Macam apa kita? Zalim jangan kada melaksanakan tugasnya kada sekali. Asal duit dapat sebulan cukup udah. Ada tahu kayak apa orang? Gara-gara rombongan nang kada mau mengaji ini nah, itu penyebabnya. Nang jadi sampai terjadi krisis ekonomi dan sampai terjadi pemerintahan zalim, penyebabnya orang nang kada mau mengaji lawan tuan guru, itu penyebabnya. Nang ketiga mereka keluar dari dunia kada beriman, mati kafir. Oleh sebab itu jangan sampai kita, bini kita, anak kita, minantu kita termasuk orang yang menyebabkan bela tiga tadi. Mudah-mudahan rumah tangga kita ini kemuliaan termasuk orang yang menuntut ilmu agama. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Na'udzubika min ilmin la yanfa'u min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba'u min da'watin yustajabu laha. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa 'amalan salihan maqbulan wa qalban khashi'an mutawaddi'an wa shifaa'an min kulli rawdin wa da'. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ampun maaf.